Siapa sih yang gak pengen mandi air panas setiap hari tapi takut tagihan listrik melonjak? Stop khawatir, aku tunjukin rahasia aku. Ariston Water Heater kapasitas 10 liter. Dayanya cuma 150 watt. Ya betul, 150 watt. Hemat banget kan? Bayangin, kamu bisa self-care maksimal, mandi nyaman tanpa pusing mikirin lonjakan biaya tagihan listrik. Teknologi pemanasnya cepat, desainnya elegan, gak makan tempat, dan yang paling penting, Ariston terkenal awet dan tentunya aman karena sudah dilengkapi dengan ILCMI pada perangkatnya. Jadi, mandi air hangat, biaya hemat, dan kualitas terjamin, pilih Ariston. Jangan cuma ngintipin keranjangnya, yuk check out dan upgrade kenyamanan hidupmu dengan Ariston.